Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces ntawm no kuv los mus ua ib zaj video qhia rau peb kev ceev peb tus taij khuam txog hnub uas 27 hli 1 mus txog hnub uas xiab 1 hli 2 na yom. Ob peb yam tseem ceeb tias peb yuav tsum ceev peb lub taij khuam Vitae ceev li cas thiaj li tias tsis poob thiab thiaj li tias ua tau na yom. Thiab peb ua li cas tias thaum qab hnub 27 ntawd peb thiaj yuav tau koob tib thoom 100 tín dụng. Ua ntej nej tuaj rau hauv zaj video no ces nej pab đăng ký, like thiab chia sẻ rau lwm leej lwm tus tau saib. Ob peb yam tseem ceeb rau peb sawv daws yuav tsum nco ntsoov na yom. Ob peb yam tseem ceeb, qhov thib ib ces nws yog qhov uas tias txhua yam ntawm tus taij khuam, txhua yam ntawm peb tus taij khuam na, txhua yam hauv peb tus taij khuam na yom. Ces yam thib ib hauv peb tus taij khuam peb yuav tsum ceev ntawd ces yog tias ntawm hnub uas tias 27 hli 1 thiab hnub uas xiab 1 hli 2 no ces nws mus rau peb plaub hnub li ntawd. Peb plaub hnub li ntawd ces koob tib yuav lossis tuam txhab no nws yuav kaw qhov rooj, nws yuav tsis ua hauj lwm lawm na. Nws yuav tsis ua hauj lwm mus txog hnub xiab 3 li ntawd yom, nws yuav tsis ua hauj lwm, nws yuav tsis ua hauj lwm. Thaum lawv tsis ua hauj lwm ntawd mas yog tsis yog hais tias peb lub taij khuam no nws tias peb lub koob tib no nws yuav phá sản li cas li ntawd yom, ces nws tsuas yog qhov uas tias công ty thay đổi giao diện mới na yom, thay đổi hloov pauv na yom, hloov mus ua ib lub giao diện tshiab rau peb sawv daws tau yoom, ib yam li peb hu tau ne, peb nhắn tin tau ne, peb like tau ne, ua txhua yam tau ib yam li Facebook li ntawd yom. Thiab qhov thib ob na yom, qhov thib ob tom qab ntawd yom, yuav muaj ib tug kab meub qos tim koob tib tuaj rau peb. Nco ntsoov hais tias txog hnub 27 mus rau xiab 1 hli 2 ntawd ces peb yuav đăng nhập tsis tau rau peb lub taij khuam, nco ntsoov ceev peb lub taij khuam li ntawd. Tom qab peb plaub hnub ntawd ces koob tib yuav muaj Gmail gửi tuaj rau peb txhua txhua tus, txhua txhua tus uas đăng ký hauv tuam txhab Vitae. Qhov thib peb na yom, ces peb txhua tus yuav tsum tias đăng nhập na yom, thaum uas koob tib gửi mail ntawd tuaj ces peb đăng nhập mus rau ntawm peb lub taij khuam Gmail mus hloov mật khẩu thiab thiaj nhập tau mus rau hauv peb lub taij khuam Vitae. Peb yuav tsum thay đổi mật khẩu na yom, peb yuav tsum thay đổi mật khẩu. Yog nej cov uas tias lub Gmail twg uas tsis nyob ntawm yus no ces txog hnub ces kuv ntseeg siab tias cov uas coj peb ua thiab lawv cov no ces lawv yuav muab tuaj rau peb no na yom. Thiab qhov uas tias yog peb cov peb twb tự túc tạo mật khẩu, tự túc tạo Gmail thiab no ces peb cov no ces peb ceev peb lub taij khuam Gmail kom zoo. Yog li ntawd ces peb txhua tus yuav tsum tshuaj xyuas peb tus Gmail kom nws zoo zoo cia txog hnub uas koob tib tawm ib lub giao diện mới no ces koob tib gửi Gmail tuaj no ces peb đăng nhập mus ces peb đăng nhập hauv peb tus Gmail mus ces peb thiaj nhập tau rau peb tus taij khuam Vitae. Tshuaj xyuas kom zoo zoo tias yus lub Gmail no kom nws tseem zoo siv lossis nws siv tau na yom. Tam sim no neb tshuaj xyuas mus na, tam sim no tshuaj xyuas mus txog hnub 27 ntawd na. Thiab qhov tias thib ob tseem ceeb hnub no peb xyuas ces nws muaj tias cov uas nyob hauv mặt trận Ba Nhân Tám na yom, mặt trận Ba Nhân Tám ces hnub 20 li ntawd yom. Nyob rau hnub 20 mus txog 26 hli 1 2021 na yom, txhua tus uas nrhiav tau plaub tug F1 nâng cấp rau rau hnub ntawd na yom, yuav tau công ty thưởng 100 tín dụng na yom. Peb cov uas tias peb cov los tshiab lossis li ntawd lossis los qub txhua txhua tus na yom, yog peb nrhiav tau plaub tug F1 los mus nâng cấp rau tag txog hnub 20 mus txog hnub 26, qab 26, hnub 26 yom, tsis tau nce rau hnub 27 ces hnub 26 ces peb nâng cấp kiag. Txawm yog tias peb nâng cấp tas nws tsis hiển thị thiab nws tsis ua cas los txog hnub xiab peb ces peb yeej yuav qhib tau lawm, xiab ob xiab peb li ntawd. Ces txog plaub tsib hnub ntawd no ces peb nrhiav los qhua tshiab F1 no ces peb nâng cấp ces peb yuav tau koob tib txog hnub xiab ob xiab peb xiab plaub li ntawd ces koob tib yuav thưởng xws li 100 tín dụng koom cov uas peb nrhiav tau ntawd thiab ces nws yuav ntau 300 ntau tín dụng li ntawd yom. Thiab qhov txuas ntxiv yog txog hnub xiab ob xiab peb ntawd peb thiaj yuav qhib mus tau rau hauv yus lub tài khoản thiab tau txais 100 tín dụng na. Nco ntsoov hais tias txog hnub xiab ob xiab peb peb thiaj yuav qhib tau, yog hnub uas xiab ib no ces peb qhib tsis tau na yom. Ces hnub 17 mus txog rau hnub xiab ib no ces lawv yuav khuav tag huv tib si ces lawv yuav kaw qhov rooj kiag, lawv yuav nâng cấp ua dua ib lub giao diện mới los rau peb sawv daws tau siv ces lawv yuav tsis qhib qhov rooj rau peb mus hauv lawm na yom. Thiab qhov ntxiv tias, tiam sis nco ntsoov yog peb nâng cấp rau hnub uas 20 mus txog 26 ces thiaj tau xwb na. Peb nâng cấp mus, peb tsuas nâng cấp hnub uas 20 mus txog 26, rau hnub ntawd, rau hnub ntawd ces peb nâng cấp ces peb thiaj yuav tau txais 100 tín dụng, yog qaum rau nyob nyias ib yam li hnub 27 ces peb yuav tias tsis tau txais 100 tín dụng ntawd lawm yom. Ces nws muaj ob peb yam zoo li no xwb, ces peb ceev faj kom zoo, yog peb muaj qhov twg tsis to taub tsis nkag siab no ces lawv ho sau ntawv rau nram qab tuaj rau kuv es kuv mam giải thích dua ntxiv. Thiab nco qab ntsoov hais tias tuaj txog nej đăng saib kuv cov video nyob hauv Hmoob Kev Khwv Nyiaj 4.0 channel no ces nej pab đăng ký, like pub rau kuv yog zaj video pab tau nej, thiab chia sẻ mus rau lwm leej lwm tus tau kawm ib yam li nej tau kawm thiab. Ces kuv zaj video los xaus li no xwb yom.